Dans la vie de chacun d'entre nous, il y a certains moments. Il y a des moments où nous avons besoin d'une main tendue. רחוב אגס אחד מעל חנות הירקות הבית ריק עכשיו וחשופים הם הקירות C'est l'histoire d'une initiative nouvelle, d'une aventure humaine complexe, mais riche d'une grandeur d'âme et d'une noblesse hors du commun. אני במשך 10 שנים כסגן ראש העיר ומחזיק תיק הרווחה, נתקלתי בתופעות קשות ביותר, שהרווחה אינה מסוגלת לעזור למשפחות הללו. יש ימים שפשוט אין לי מה לתת לו לאכול. המצב גם הסוציו-אקונומי מאוד מאוד קשה בירושלים. ישנן משפחות שאי אפשר לתאר. כשאתה נכנס הביתה, אין אוכל במקרר. פשוט אין אוכל במקרר, אין כלום, הבית ריק. אתה נכנס, אין ארון בגדים, הכל על קרטונים. En ce qui concerne souvent les problèmes qui peuvent exister dans le problème médicaux, c'est-à-dire pour 90% des cas, l'achat de médicaments qui ne sont pas remboursés. Nous avons en Israël ce souci du panier, c'est-à-dire l'ensemble des médicaments qui sont remboursés ou pris en charge. C'est l'histoire de Moshe Ben Lamo et du service social de la municipalité de Jérusalem qui ont uni leurs efforts pour créer le fonds Tikva Letzion, basé en France et destiné à lutter efficacement contre la pauvreté à Jérusalem. Et j'ai véritablement, me suis vraiment rendu compte qu'il y avait des situations, et souvent à côté de chez nous, sans qu'on s'en rende compte, et qui étaient des situations catastrophiques. L'objectif du fonds Tikva Letzion est de venir en aide à la population nécessiteuse par le biais d'une implication de la société en général dans le domaine humanitaire, en lui inculquant des valeurs telles que la responsabilité collective et la générosité. זה מרכז התעסוקה של אנשים שבאים לפה, דיירי רחוב. אני חושבת שהם יספרו בעצמם עד כמה העבודה הזאת נותנת להם הנאה וגם תקווה וגם חיוך וגם להיות ביחד וגם קצת כסף. כל חורף אני מעביר חורף בצפניה כי ככה אפשרי לשרוד. ואם הייתי נשאר ברחובות אולי הייתי כבר מזמן לא בחיים. מה זה ברחובות? אין לך בית? אין לי בית כבר 12 שנה. 12 שנה אני מחוסר בית. יש לך משפחה יש בארץ? משפחה? אין. היום אין לך בית בירושלים? אין לי בכלל, ישנתי בבית כנסת אתמול. מה את עושה? ספרי לנו. פותחת נרות, יופי. ושמה אותם פה, תסתכלו כמה עשיתי. איזה יופי, איזה יופי. זה שלב אחד בעשיית הנרות, זה אחר זה עובד. אני עשיתי את זה. כל הכבוד לך, אחי. בירושלים חיים היום כ-400,000 אנשים עובדים מתחת לקו העוני. מתוכם 120,000 קשישים וילדים, רעבים, חלשים ומושפלים. C'est la seule manière de créer un rayon d'action significatif qui nous permettra d'apporter une aide maximale et d'amener au changement souhaité. La coordination avec le service social de la municipalité de Jérusalem permet de mieux localiser les familles nécessiteuses et aussi de superviser les besoins et la distribution de denrées et même de sauver des vies humaines par l'octroi de médicaments qui ne font pas partie du panier de santé. He may play the jack of diamonds. He may lay the queen of spades.
Le restaurant Carmé Aïr, financé par le fonds, fournit des repas chauds aux soldats isolés, aux infirmes et aux familles nécessiteuses. Le budget du fonds Tikva de Tzion est composé exclusivement de dons qui proviennent pour la plupart de personnes privées. Concrètement et par choix délibéré, les activités de Tikva de Tzion proviennent de fonds non gouvernementaux. Où les médicaments sont pris en charge, et dans ce cas-là, ils peuvent se soigner, ou ils ne peuvent pas se soigner du tout, et c'est la fin. Le fonds agit également en coordination avec les grandes chaînes de supermarchés qui accordent des tickets de réduction sans but lucratif, et ce pour aider Tikva de Tzion à aider le plus de familles nécessiteuses possible. Parce qu'avec ces supermarchés, les endroits où les bons d'achat sont valables, nous avons des accords aussi et des remises importantes avec les dirigeants de ces magasins. Voilà la forme que nous avons choisie et qui est véritablement la meilleure solution aujourd'hui pour apporter une aide alimentaire à ces familles en difficulté. Nous croyons qu'il est de notre devoir de partager les biens et l'abondance dont nous disposons avec ceux qui ont besoin de nous. Et fasse le ciel que nous soyons toujours du côté des donateurs. ויהי רצון שכל אלו שבאים ומסייעים ועוזרים לקרן תקווה לציון יזכו להתברך בברכתו של בונה ירושלים דוד המלך, שאמר כבר לפני 3,000 שנה עם בנייתה של ירושלים, יברככם השם מציון וראו בטוב ירושלים כל ימי חייכם. Notre qualité d'organisme public nous renforce dans notre détermination à relever les défis énormes auxquels nous sommes confrontés et qui nécessitent une foi totale, un professionnalisme, une intégrité et une transparence sans faille. הבית שם, אחרי הים, אני זוכר בליל שבת הנר דולק, ואבי מביט בי ושותק. זה מקום רחוק, מקום נפלא, שם מכל חלון שומעים תפילה, בחצר הבית אם ובת, בתנור עופות חלון.